Bru jati yo haba kamo kautma bai, Bru jati yo klukmo, akhe jati kau baoh hahnaima khupor nung khnamchu khe, GB Harpad Reang Bru ni pal YouTube channel no kaoh ye ta thanng di. Skang thaoh wo aini YouTube channel nai tongnai joto chini Bru je thing zaga tongnai bai je bo Kaubru no nai ye mchi tongnai rao no skangther wo khakchangmo kautma yaphaihphi ou. Tini yo khe salchi 7ma June bosi 2024ma chung souhphai ye thanng ha. Bo taoh wo ang bahcha ye tongmo khe chini Naisingpara Bru para kta, resettlement para kta khemo se. Bosi saisi ni bosi 20ma January sa 16ma wo central wo New Delhi yo, Mizoram sorkari, Tripura sorkari, hing khe central ni sorkari, hing khe bo Bru IDP no tuithenai rao khe ye agreement khe yagmo dei khe ye, tini nouh, huh, current, rang, abo dei khe central ching yo rang crore 600 bai khe ye chung nuh ye tong ou, nouh rao tanglaipai ha. Abo dei khe abo rang bai no bo lama, ita lama rao thah ha. Hing khe jang current rao, bo current thongla rao chung nuh ou. Abo dei khe ye gbangma ong khe nouh huh pho no bangma sing chung boro wo chini settlement kta, para kta tongnai rao tang ye lalaipai ha. Aboro wo bosi 2 ni bsing yo joto suh ha, nouh de, lakha broima mehnaima de, hing khe current de, tui de, lama de, pah ha. Bo crore 600 bai se zai ong naima hing yagmo kautma wo. Tini bosi 2ma le laipai tui ta no ong ye thanng ha, are hing pho tini jora wo pho no bo Bru settlement kta rao ni baoh panda wo je jama lama wo samung haba kanma, samung tangmo mungha pho pura ong souh ya khou. Tini tui pho no nouhboi nouhboi mai souhpai ya kho, khasa khana ong ya kho ong tong ou. Abo dei khe current pho no aber are khe ye lama pho no krungha para wo pho khasa khana ong ya, taoh wo joma wo para kta khamo 73 ka ou, Hamsapara, Khahamthaipara, hing khe Kaiskaupara, Asapara, Naisingpara, hing khe Khasnampara, abo dei khe ye Hambaipara, hing khe Bruhapara, hing khe Khasraipara, hing khe abo dei khe ye gbangma ujang khaoh bai pho, chini Kaubru bai khe no mmung phah ye, taoh wo Kala Logang hing ye, abo no khe Golkuram para hing ye phah ou. Abo dei khe ye para gbangma ongpai thanng, arpho krungha zaga pho se khasa khanang khe ong ya kho ong tong ba ye tini chini boro wo central wo New Delhi yo agreement sign khe phuh wo signatory dostori singnai rao tini yo khe Kanchanpur Dak Bangla wo kthumlai ye para boi ni tuithenai bai hing khe signatory khe ye tini yo malai sraomo panda khe ye chounglai ye, kautma gbangma salaimo tongphi ou, aro wo kautma khasa khe salaimo rao khe tini yo rangkhau poicha maimar gbangma mai ya kho, mai souh ya kho ong tongmo rao. Hing khe tini brouh mnusu ni nangmo tui, current, abo dei khe tre tre nangmo, khe talboi saisi bama hahnaima rao hahsouhpai mi ya khe ong tongmo rao, abo dei ma rao khokchimo gbangma rao no salai ye, buskang wo pho brekhe ye haba la ye bo no kaham khe mai ri phi nai, abo dei rao tini yo salai phi ou, abo dei khe ye settlement para kta boi ni tuithenai houhgra bai khe signatory rao khe ye bo kautma no salai phi ou. Abo dei khe ye bosi 2 ni bsing yo se tini document de tre tre pah ha zai ong pehnaima, Mizoram ni document ong ye tongmo, abo Tripura ni document ong pehnaima se tini krung ye ST, PRTC, Aadhaar card, abo dei ma rao pho mungha pho zai ong pai ya kho ong ye tong mi. Aro bai ye chini signatory rao bai hing khe tre settlement boi ni para tuithenai rao bo no haba kaham khe buskang wo sorkari no lanma panda wo tini yo kaham kaham khe ye chounglai phi ou hing ye ang no joto no sa ye khnari chu phi ou. Abo dei khe ye taoh wo settlement zaga boi zaga boi yo para kta khalai ye pheh khe ye taoh wo tonglai chálai pai ye tongpai ou. Are pho bo bosi 2 mairong rao pai ye thanng khe, brekhe chá tongnai, tma jama tang ye chánai pho no bo chini Bru resettlement para kta rao choung ye uana pai ye tong ou. Bosi 2 pai khe huh khe nai kroi, bagan khe nai kroi, Hing khe, sorkari ni ching ye agriculture land hing ye agreement no soisingmo rao pho no tong ou, are hing pho abo agriculture land tini jora wo mungha pho no zai khe amo kroi khong ye tong mi. Bodei rao bai hing khe special development project hing ye central government New Delhi yo agreement sign khe phuh wo special development project hing ye se ong pho no tong ou. Are pho abo special development project pho taoh wo jora le mungha pho no central sorkari pho no habalai ya kho, ong khe state sorkari pho no habalai ya kho khe taoh wo jora ong ye tong ou. Bo joto suh rao no pura khe mainai panda bai pura khe sorkari chini sahka wo rinai panda wo tini yo bodei rao kthumlai ye salai ou hing ye joto nrao nai tongnai rao no khakchangmo kau sa ou, khakchang ha.